chomurigeria tutigarita somo igo yoyo na boigo abarai kurwase ekaunti yo ya Nyamira abo baikirana nigo banyara ko babakuru kuboria gochia segatia bari bachore bage siasa kurwase ekaunti yo nande monoro gongoro gimarwa gusi koneke bunango chabara mo boiga bananchi ko koboko eserikali yerituko eyira sobora ya sebono bunenchiremo ya barabugo chikonyora amagendro hasebono batebire chinsemo chiri chitari kwa okoboko eserikali nigo chiatigaire magega kemagendro nande monoro gongoro gusi asenje turatege tukotikara magega kemagendro nigo erebu yabanyara ko baba ko okoboko eserikali eroro na gotumanyo muri kito Polycarp Okara asitare yiga yo mwaziri w'echinguru chumuriro Opiyo Wandayi iyo yacha kireme ye bunga ya North Mogrango eria ya West Mogrango amone bunga ya Bogetutu wa Masaba nigo yale toko semelio konene gucha sebinyole binge ebi byabere maiga somo suntekelibe kubwatekana mono gutabekerwa estima. Waziri, nataka kuchukua nafasi ni kukaribisha hapa Kitutu Masaba na Nyamira. Ukwanekere kiwa baraikurwa sorogongo rwa gusini ko bagendere ko bagotogie serikali ejo yarosi wa munomo raia munene bwensomoske William Samoei Ruto amo nomomoske Raila Amolo Odinga ejo yemanya kanti buna broad based government. Kwa hivyo tukiwa hapa tu support gaki broad based aito taigo daritara nyore vinto bikeiga binyago chanka taigo sindio tukwe wenye akili. Tunamuombea baba katika ile uchaguzi wa Afrika omugakoria nyasaye atakumworo kiobosio nera kunege ntokeriaga mbere Africa. This is our prayer that baba sweeps that thing and we go into dancing mode next year. Wewe Mheshimiwa Opiyo Wandayi ni waziri ya kabero mjumbe lakini asenge nchobalewa ichamo legeko ya minister. Wewe tubuato yondoko rukumbadi, tubuato kina Hassan Joho, tubuato yondoko rukuparanya ni kwa sababu ya kuangalia na kuangazia maslahi ya Wakenya. Hainama ya uzinama be. Kwa hivyo tunaomba tushikane ili tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanapata manufaa kupitia kwa ile uongozi ambao tulichagua 2022. Saizi hakuna marumbano hata kidogo. Bagukwanekere kiwego niko bagendere ko bagosege tomugusina nena baraikurwa sorogongo rwa gusi ko bamonobomo ilyo kwenyorera mange kuru ase serikali yiga omwelyo yabaraya abega niko bagendere ko bagosege tabagusi banyara ko bakobwatesha burayi bwabo ilyo babakorera magendera ko baikiraneria achira chabo una babalirete chinga kiche chi campaign igento yo kanata itemba kurire so munwo yoito gendongerie kiabune karoto gutarama gendongerie kiabune karoto gagitoiwana noene bukwata ng'abantu abamwabo bamenyeta buya yenga chinda ruchamo chiko iterigento kiek oroche una toikana sta yotwachete tole libo elimo tokaenda bakeso mu minister litukolie ichume eria kumotebinge binte bito mbikwamete oroche within a week yochire otoire estima alino tumugirango otoire west and otoire Kitutu erebia osababe kulinda sensema ya omubunge bw'ekinseme kiga kya Bogetutu wa Masaba omuske Clive Mpanegisairo nigo atogirio omurubiririga nabo igo kuliranga nati kunyara ko bagakogendera ko bakorera aba Bogetutu wa Masaba amagenderero amange. Asante sana egente kenene kanya gutosabira kelinko nyora nanya kubarumi ero na barumiri estima anki kandi tinko barumi egente kyao kyatokire tubwaterane tusabira abarayi baito tokore gasiamo nande muntu tabasa gutumia estima koreto gwetana kati yetu estima na batebiri nyansi eso igule muna naye bwateti onde nande tacha katani estima ya rweta sangao ninche mwasa bete estima karana tenende de situndu bali mata nande ngabatebi ninche ndole ngamwanyore estima ningendere gotema basaris abanamba icholeti chibesanganyete chikoro treasury chicheki narikire chigende skuru Ginko ripoteri getasini kia uwanjete kia Gatembe kuruiga ase kaunti ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara.